Nɛr malä kɛ nhiam kä naath liŋ kɛ ruacni kɛ Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bia rɔ pal piny kɛ bia ruac mɛ bia jɛ liŋ. Ciek ɛmɛ tëëkɛ run 17 kä rɔɔdiɛn ala run dääp kädɛ. Ɛn thɛny de gua̱a̱th ɛmɛ kä lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ. Kuoth Nhial tëëkɛ ca̱a̱p ti gööl. Ciek mi ci teni kɛ run 17 cɛ dap kɛ cuɛɛk. Ɛŋut kän kɔn rɛy ruac ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, naath tin kɔn tin liɛŋ kɛ thok naath kiɛ tin go̱r kɛ jɛn ɣöö dee lɛr dee kɛ liŋ kɛ thok nɛn ti naath. Banɛ lɛr ɛmɛ banɛ liŋ kɛɛl, go̱r ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kä ku comment kɛ kɔr kä mi ci lɛr ɛmɛ ci jɛ liŋ. Mi dee ram mi gɔaa kiɛ dee ram mi jiääk kiɛ ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ ciek mi ci dap kɛ cuɛɛk kɛ kɔr runi ti 17 ala run dääp kädɛ. Cia lat ɣöö rɛy wec kä Africa ɛ jɛn ciek ɛ nhiam mi cua jek mi ci ɣöö dap kɛ run ti 17 ala run tëëkädɛ diaal. Ca lat ɣöö ɛn ciek ɛmɛ ɛ ciek mi ci dɔŋ. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ run ti 17 kä cuɛ dap bä ni rɛy runi ti 17 kɛ kɔr kä mi kɛn ɛ dap ni mi ɛ nyal. Kä ca lat ɣöö jɛn rɛy wec kä Africa kɛɛliw ɛ jɛn ciek ɛ nhiam mi cua jek mi ci wä dap kɛ run 17 ala run ɛ tëëkädɛ kiɛ jɛn ca duaaŋ ɛ guic kɛ jɛn ɣöö ɛ cɛ dee lɛ dap. Run 17 guic yɛn ɛ di, mi ci ciek mi cɛ dap kɛ run 17 ala ciek mi cɛ dɔŋ ala tëëk kɛ run 17. Dee yɛn ɛ guic di kɛ ta̱a̱ dan ɛn dee tekɛ jɛ. Kiɛ ta̱a̱ tëëkädɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn guic yɛn ɛ jɛ ɣɔn ɣöö derɛ wä dap mi cɛ lɛ teni kɛ run ɛ ti 17 ɛ ca duaaŋ kiɛ ca ram mi di̱i̱t. Go̱r jɛ ɣɔn dee yɛn ca run kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛ lɛ dan ca lat rɛy wec kä Africa kɛɛliw kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛ jɛn ciek ɛn duaaŋ mi cua jek mi wä dap kɛ kɔr run ti 17 ala run tëëkädɛ. Cuɛ ŋot bä ɣɔn ɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ tekɛ gat wa jɛn cɛ dap kɛ cuɛɛk. Nɛmɛ ɛ jɛn dan yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ wa ji̱n, Kuoth Nhial tëëkɛ ca̱a̱p ti gööl. Ko ci ciek ɛ duaŋ ɛmɛ cɛ wä dap kä tëë run 17. Kulɛ ce̱tkɛ mi ci Kuoth ɛ poth ɣöö kiɛ ci Kuoth jiök ɣöö ji̱n bi wä dap ɛ ci dɔŋ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.